Toqta, men seni qıdıram! E, sen qaydasıñ? Men er yerdem. Ya sen mında ne sebepten keldiñ? Yardımıñ kerek. Sen, addiy insan, menim yardımımı soramaq isteysiñ? Mında aylan, artıñdan delim, kel, otur. Sen cınsıñ? Elbet. Yahşı, güzel. Ya ne meni sen körip sen qaça ediñ? Meni politsiya qıdıra. Bir qaç yıl evel bir-eki hata yaptım. Menim bir meselem bar, yardımıñ kerek. Yardım eterim. Amma sen politsiyağa saqlanğan yerimi aytmaycañ. Öyle olsa üç arzum bar. Ne? Yaqında bir edi de. Çünki menim emcem politsiyada çalışa. Aynece. Yahşı, öyle olsa, ayt birincisini. Bir million dollar isteyim. Endi bar. Esabıma bir million dollar keldi! Ha-ha! Men bay oldım! Ha-ha-ha! Ekinci arzum, buyur. Bilesiz, bir qız bar. Onıñ adı Naciye, men onı pek begenem. Sus! Naciye endi seniñ apayıñ oldı. Naciye! Alo? Alo, Remzik, men seni pek sevem. Men de seni sevem. Ve soñki arzuñ? Buyur. Bilesiz, mına, evim bar, lâkin anavı kadastrden dokumentlerimi alıp olamayım. Yardım etseñizçi? O, yoq, dostum. O pek zor mesele. Şonda qobadan çıq, kadastrğa bar, sırada tur, eki afta keçir. Amma men saña ep bir yardım eterim. Ayder! Ya еще раз повторяю, я вообще ничего не решаю. Щас повиси, da? Mına bu adam, begunok, 2000 ruble beresiñ ve yarın dokumentleriñ masañda azır turacaq. Все сделаем. Alo, govori. Ya nasıl, ne? Sağlıqnen bar.